Got er soms, ha ik it hart ek wolris even yn de keel, dan wipt er even op trije tsjellen. En foaral no wurdt wat wierder, dus ik gliidzje ek wat gauwer. En Jan Alleman wol dit wurk ek net dwaan. Ik krige oan it begjin fan it jier telefoantsje oft it ek wat foar my wie. Dy dan wat, dogge wat oan autocross, dus dat got der ek wolris wat om wei. Dus miskien ha se tocht, no is krekt wat foar him om op dat ding. Is dit net hartstikke gefaarlik? Ja, dy masine is derop boud. Dus it kin hiel wat ha. Soms tink ik wol, it bliksje, hy kin wol omfalle, mar it komt elke kear noch goed. En mei wat foar gefoel sitsto yn dy kabine? Want dan sitst kontinu sitst skeef yn de stoel. Ja, der sit sa'n evenaar ûnder de stoel, dus ik kin him wol hin en wer in bytsje rjocht sette mei it riden as ik skeef sit. Mar ja, jûns op bêd bin ik ek wolris even oan it meanen, dan droom ik der no oer. Ja, it is in bytsje itselde as datst fan it skip ôfkomst en datst de senuwen fielst, of net? Klopt. En no mominteel al, no hat it gliidt sa yn ien kear nei beneden. Ja. Dus dan hast alris even in momint hân datst tochtst, oh jee, dêr gean ik. Klopt, ja. Dan hurdt de klepel op 'e grûn en dan falt er wer op fjouwer tsjellen. Mar hinget er sa no en dan gewoan op trije tsjellen. En dan het hert yn de kiel. Ja, klopt. Ja. Oh, wat in wille. Nou ja. Wat dochst dysels oan? Nou, ik mei it graach dwaan. Is dit no dyn heftichste putsje oant no ta of hast it no allemaal al meimakke? Nou, by it akwadukt. Dêr is it minste puntsje. Ja, dat is it steilste nei beneden. Dizze giet noch wol aardich moai geleidelijk. Mar dêr is it echt skerp. Dus it kin noch wolris wêze datst noch ris in koprol makkest mei it ding? No, dat leau ik net. Mar der sit dan in stielkabel ûnder it chassis troch. Dan kinst sa no en dan wol hearre as hy even strak spant. Dus dy hâldt him dan yn evenwicht. No, dan bist in koele kikker. Ja, mar ik ha wêze mei dit wurk, oars dan swit je je dea.